Попробуем вот так делать. Попробуем так, да? Гуш вуй со? Так, вайн тахана 27-гӀа ноябрь 2022-гӀа шо ду. 17 сахьта 4 минот Берлинера хенца яьлла вайн. 18 сахьт 4 минот Джохар-гӀалара хенца яьлла, шуьца орца Аслан, ну, канал YouTube Reality и канал TikTok Аслан Арцуев. Вай окху цхьана телефон тӀера я а ца елла, вукхунна тӀе дойла шуна. TikTok чохь берш, хӀинца окху тӀе бовла безар бу, новый гина вай цу чохь, YouTube чохь вроде бы работает у нас. Проблемаш йолуш. Жима цундела хьийвелла шуна. ТӀаккха вай дӀадуьйлалушшехь, как обычно, вай Украинехь долу хьал довзуьйтур ду. Украинехь дӀаяханчу суткехь 1580 муьжгий вийний, лазийний ву. 1000 герга лазвиний, 5000 герга вийний. Иштта хьал ду шуна хӀора дийнахь, хӀора дийнахь, мӀаьсхашна хуьлуш дерг. Иза, кхидерг а дуьйцур-кх вай тӀаккха. Шайн хаттарш далахь, язде хаттарш, вопросаш, ас сайна хуучу агӀор жоп дала хьожур ву. Таханлера стрим вай мича кхача гӀерташ ду. Диалоге гӀур бе, вай цхьа а кхиам хир бац, кхиамаш хир бац вайна юкъахь аьлла. Иштта ю шуна вай таханлера стрим. Цундела шайна вистхила лууш верг окху TikTok чу хьан чу вола. Цхьа шайн мнение ала луург, соьга хаттар дан лууш верг, TikTok чу вола, комментарий язъе, ас комментарий вуьйшур ю шуна, и шуна дош лур ду шуна, окху чохь, TikTok чохь. Хьалаайвар волу цунах. Хьалаваккхар волу цунах, хьалавоккхур ву шуна, дац, вистхила лууш верг. По теме конкретно, массара цац, со чӀогӀа гӀу представлять ван гӀерташ хӀумаш дуьйцу, со дика вац, со цхьа сайна цхьа гӀуллакх дан гӀерташ араваьлла лелаш ву, я цхьаммо ваийтина лелаш ву бохуш. Цац хабарш дуьйцу. Цунна пока бала бан бух бац цхьанне, и бакъ доцу дела. Но уьш дуьйцу-кх уьш. Цундела со открыт ву шуна диалого. Са WhatsApp открытый ю шуна, массарна а йойуш ю са WhatsApp. Массарна а публиковать еш ю. Соьца связи вала, соьга хаттар дан, соьца цхьа хӀума дийца проблема яц. Цхьанне желание хилчарна. Цундела давайте, селхана Ӏаяди стрим йолуш чу веана, и Ӏусман бохуш волу накъост вара. Иза а хьан чу вагӀахь. Цуьнга а вистхир ву, цунна вопросашна, цуьнан хаттаршна жоп дала хьожур ву, сайна хуучу агӀор. Хьан чу дуьйла, хьан дистхила, селхана нохчий ша буьйцу, кӀезиг буьйцу ас, алсам хӀунда ца буьйцу ша, аьлла бохуш вара-кх иза, Ӏусман, гӀеш вала. Вот иза хӀунда элира, тоже мне интересно. ХӀунда элира, кӀезиг буьйцу ас нохчий. Ас чул а дукха хьан буьйцу уьш. Давайте поговорим об этом и многом другом. Ша верг а марша вогӀийла. Ну, пока вай хьалгуллушехь, вай шадерш а ойлан тӀедогӀушехь, Россия долу хьал довзийта лаьа суна тахана, уже масийтталгӀа де ду, доллар мах хьалаболуш бу, соьми мах охьаболуш бу, хӀинца уже 114, 114 сом тӀе хьалабаьлла, хӀора дийнахь тӀедетталуш ду, дуккха а тӀедетталуш ду, цхьа йоккха обвал йолчух тера ду. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Трампо ша веачу хенахь Америкехь дукха нефть ма дуй. Цара и нефть хьакарийна царна шай, ну, добывать деш дац, хьайийдеш дац. Кхечаьргара ийдо цара. Шай экологи ца йоя, шай природа йо ца я, тӀаккха юха стратегический запас олуш ю иза. В случае дуьнен чохь и дӀа а даьлла дисахьа, шайгахь и хир ду, нехан дӀадер ду, нехера вай пока ийдийр ду, вайгахь таро йолчара. А юха и массара дӀадаьллачу хенахь тӀаккха вайнаг использовать дийр ду вай. ТӀаккха иза чӀогӀа революционный хӀума ду, йоккха прорыв йолуш доккха хӀума ду Трампо дуьйцург. ХӀунда аьлча Америкехь нефть, дуьнен чохь Англи юар, Саудовский Арави, Россина чул а алсам ду Америкехь нефть. Йоккха территори ю, дуккха добывать дина дац, дуккха ду. ТӀаккха цара и нефть добывать дан долийча, цул тӀаьхьа мехаш нефтан охьабойр бу, иза кошевая игла ю гӀаскхашен. ХӀунда аьлча гӀаскхаша газзий, нефтий бен духкуш, кхин церан цхьа производство яц, кхин цхьа хӀума дац, оцу тӀехь чисто болх беш бу уьш. ТӀаккха хӀинца церан гӀуллакхаша тишлур ду-кх де мел долу, уьш церан гӀуллакхаш тишдан, уьш гӀелбан гӀерташ къахьоьгуш бу хӀорш. ТӀаккха иза йоккха удар хир ю. Йоккха удар хир ю. ТӀаккха Россин ахча шадерг а долларца доьзна ду. ХӀинца уже вайна гуш ду иза. Президент волуш ву, уже ваьлла президент, хӀинца инаугураци ца хилла. ТӀаккха Америка дуьнен чохь чӀагӀлур йолуш ю. Юха хьан хетарехь, хӀара дуьне, хӀинца аса американцаша дуьйцург муха ду, аса цхьа жимма къайлинчу юьйцуш шуна церан дац. Шадерг а искусственный интеллект и роботаш тӀедолуш ду хӀара дуьне. Революци хуьлуш ю вай. ТӀаккха и шадолу и система, и программаша, и компьютерная система, роботизированная система, иза электричество тӀехь хир йолуш ю. Да, электричество яккха солярка а деза, кӀора а беза, амма малханца яккхало иза, кхечу агӀор, кхечу агӀор иштта яккхало и электричество. ТӀаккха цундела и нефть, кхидолу хӀума юхадовр долуш ду, хьан хетарехь, генадер долуш ду. Возобновляемые источники энергии олу цунах. Свет, водород, водородный двигательш ду, хӀинца дийр долуша. Ну, иштта оцу тӀедоьжуш ду-кх шадолу дуьне. ТӀаккха нефть мах уже будущем кхин чӀогӀа эша ца эша мегаш, вообще дӀаер яц, дӀадер дац нефть, хӀунда аьлча дукха хӀума ду цунах доьзна, заводаш, фабрикаш, шадолу дуьне. Нефто, кӀоро, мазутто цо лелош ю. Но потихоньку лахлур долуш ду и шадерг. А Россино и шен духкуш долу нефть Россия доцучохь ду иза массанхьа, кхечара дуьххьара Россия мехаш лахара хир ду. Россигара оьцур дац. Россия кризис хӀуттур ю. Цундела доллар мах хьалабер бу, и вайна хӀинца уже кхин сеца а ца сецаш, и доллар мах хьалаболуш, сом мах, рубль мах охьабуш. Иза вайна гур ду кхица. Юха СОИ бохуша цхьа программа яра американцийн, Советский Союз йолуш хенахь. Цу СОИ и противоракетная система яра иза. Уьш цара муха еш яра? «Звёздные войны» олура цунах, цу программах. В простом языке «Звёздные войны». Шуна цхьа сериалш гина хир ю «Звёздные войны», американским, но дукха серияш йолуш. Хезна а хир ю. Оцу «Звёздные войны» шу бара лакхахь дуьнен чохь спутникаш хьалаухкур ю, спутникаш, сигалахь. Цу спутникаш тӀехь атомный бомбанаш хир ю, ракеташ хир ю. ТӀаккха оцу Россияра, Советский Союзера и ракета шен шахти чуьра, мичара и хьалайолушехь, сигнал ма хиллехь, оцу сигалахь мел йолу спутникаш тӀехь мел йолу и ядерный ракеташ, уьш охьа чу тухур йолуш. Даже план яра, бутт буй, луна, бутт. Оцу батта тӀехь шайн и ядерный зарядаш дӀа а хӀиттина, цигара хьатухур йолуш. Ну, иштта шайн цхьацца возможность лелийна цара тӀаьхьа хӀинца. Марс осваивать еш ю цара. ТӀаккха хӀинца хьан хетарехь цу хенахь ма Советский Союз цундела юьйгӀара, советский генералаш хьера бовла бахара. Были случаи, хилла меттигаш бу, советский генерал хьераваьлла хӀинцца-хӀинцца и ракеташ тӀетуху бохуш. Иштта эскалация хилар цу хенахь. ХӀинца кегийчарна, цу юкъе ца баьхкинчарна, ца дойуш, дага ца догӀуш хир ду иза. Но оцу тӀе догӀуш ду хӀара. Иштта эскалация хуьлуш ю цунах. Что вот, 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 вот бохуш, шевега уже хьеравоккхуш тӀе ваккха ду, хӀинцца-хӀинцца бомбанаш тухур ю аьлла. Иштта и бомбанаш тухур ю бохуш цу хьол тӀе бахана гӀаьскхий советский генералаш хьерабойла меттигаш бу бахана, с ума сходили. Иштта опасная хеташ и ситуация, да? ТӀаккха хӀинца тахана Илон Маскан ву хӀинца Трампе царна цхьана связке ву-кх иза, фактически массанхьа и Трамп волчохь Илон Маск ву гойтуш. Цо йина спутникаш ю, интернет. Массанхьа дин дуьнен тӀехьа сетка санна покрыть еш. Полностью хӀинца шахматный доска гиний шуна, и шахматный доска санна сетка ю полностью дуьнен гондахьа спутникашах хьалаухкуш, люстраш санна. Уьш двигаться деш ю, уьш лелаш ю, уьш, ну, цхьатерра лелаш ю-кх уьш. И вай дуьне полностью иштти сеткаш йолуш хир долуш ду. Муьлххачу а дуьнен чохь меттехьа интернет хир йолуш ю. Вообще кхин Wi-Fi ца оьшу вайн, кхин мобильный интернет ца оьшу вайн, напрямую спутник царна. Хьайна спутник, хьайн телефон тӀехь харжа а хоржуш, хьан хӀара оцу сигнал тӀехь дика яцахь, оцу сигнал тӀе а тасалуш. ХӀунда аьлча и спутникаш двигаться деш ю, тӀаккха переключаться до цхьана спутник тӀера вукху спутник тӀе. ХӀара спутник хьуна тӀехула дӀаяьлча, важа спутник хьуна тӀехула хӀоьттича, цо сигнал ло, и постоянно интернет хуьлу. ГӀалахь вай лелаш хенахь, вай мобильный интернет тӀехьа, иштта спутникаш ю уьш. Только лаьтта тӀехь лаьтташ ю уьш, и передатчикаш ю-кх уьш. Хьо цхьана меттера машинахь вогӀуш, гӀаш вогӀуш, хьо цхьана сигналера хьо дӀаваьлча, юххе йолла, иштта тоже квадраташ царна йикъа-йикъана ю города, вукху ретранслятор тӀе тасало хьо интернет. Иштта хьан связь дӀа ца йолу. Иштта лела хьо, короче, да. Иштта вычислять ву Ӏедало. Хьо вар, мичахь вар, цхьа телефониг гӀо лаьне. Хьан полностью геолокация установить йолу цаьрга. Ну, иза хир долуш ду шуна, полностью вай под контролем хир долуш ду шуна, и спутникаш хьалаоьхкинчул тӀаьхьа, хӀара интернет гучуяьллачул тӀаьхьа, хӀара телефонаш вайгахь йолчу дуьйна дахьа, вай мел дуьйцург, вай ойла мел еш ерг, вай ойла йина, вай дицделларг, оха телефонан, оха интернетан дагадогӀуш ду шуна, кхана вай хӀун дийр ду хьаэр долуш, искусственный интеллект ю шуна. Кхана даже вай хӀун дийр ду, по привычке, хӀора саг шен привычкашах вуьзна ма вуй, цу телефоно, тахана ас цхьаьнца къамел до со, там, шашлык ша вогӀу я со хьошалгӀа вогӀу аьлла, ас хьахдой, кхана уже цунна хаьа-кх со гӀур валахь вацахь, ас и муха элар, ну, иштта более точно хьаолу телефон. Цундела анонимности, частности, иза практически дӀаяьлла ю шуна. Хотим мы этого или не хотим, иштта ду шуна. Оцу телефонаш тӀера, батарейка тӀера хьаяккха йиш йоцуш, оцу производительша еш йолу телефонаш, уьш эрна еш яц шуна, батарейка хьа ца яккхалуш хилар. Потому что батарейка хьаяьккхича, мы можем полностью обесточить, сразу ца яла контакт, связь дӀа а йолий, хӀунда аьлча батарейка хьаяьккхича, ещё какое-то время шен заряд юьсу цуьнан, генератор. Цу генераторо мел латтайо сахьт ерг, кхин ерг поддержать телефон. Цул тӀаьхьа охьахо иза. И вайга и ца дайта, телефонаш тӀера батарейкаш хьа ца ялош специально йина уьш. Это отслеживающее устройство. Хотим мы пользуемся, не хотим не пользуемся. Иштта йина система. Оцу Маско хьалтесна йолу, Маско аьлча американча тесна ю, хӀунда аьлча цхьана Маскига далур долуш я цхьана бизнесменига далур долуш хӀума дац, Маско лелош дерг космосе ракеташ оьгӀуьйтуш, дуьнен тӀехь массанхьа спутникаш хьала а ухкуш хилча, это то правительствоно пурам делча бен, цунна лиъча бен дойла хӀумаш дац уьш. Цундела американский правительство, американский Ӏедал ду и деш дерг. Цу тӀехьа, оцу спутникаш тӀехьа, цо хьалаоьгӀуьйтуш йолу хӀора дийнахь санна ракеташ оьгӀуьйту-кх цо, гина-кх шуна, хьалаоьгӀуьйтуш, охьахууш, охьаювш, гӀуллакх ца хуьлуш, юха испытанеш еш бохкуш бу-кх уьш. Суна хьахетарехьа, и атомный боеголовкаша уже над Россией хьалаоьхкан кхочуш ю. И важа и программа «Звёздные войны», Советский Союз йолуш хилла йолу хан юй. И ханна, цу хенахь ма ю, выдумка юй, до конца иштта даций бохуш хӀума дара-кх иза. Цу «Звёздные войны» программу йойира шуна и Россия. Потому что военный постоянно, гӀаьскхи военный, советский военный защищаться дан гӀерташ бара. 80% Советского Союза, 350 миллионов, 350 миллион адам дара шуна цигахь дехаш, 80%. Оцу 350 миллионо доккхуш долу рицкъагӀа 80% на военно-промышленный комплекс. тӀемалошна, армина, вооружение дӀадохуьйтуш дара шуна. 20% бен цу къоман уьш яцара шуна. Цигахь баьхна болу. Цундела гонка вооружений, там, туда-сюда, справиться ца дина, заглохнуть дира. И шайн коммунистический идея дӀа а йоккхуш, движение йира цара. И новая система кхоьллина американчана на колени охьаэгна дац: «Господи, благослови Америку, пощади нас, мы вас больше не будем хотеть убивать», бегӀар гӀаскхаш. Ну, хӀинца тахана вайна гуш ду, юха а хотят убивать дац. Иштта бу уьш. Цундела и «Звёздные войны» программано, скорее всего, Россия юха а шен метте охьахаийр ю. И бомбанаш, и ракеташ уже хьалатесна хила мегаш а ю цу сигалахь, цу спутникаш тӀехь дац. Цундела гӀаскхашна цхьа шанс яц, гӀаскхаша атомный бомба тохаре, тоха дагадааре сатуьйсуш болуш санна хета суна наггахь, кхузахь берш дац. Тохара цара аьлла, хӀунда аьлча хӀорш правовой государствош ю, кхеран массара жоп дала деза, низамца лелаш нах бу хӀорш, бекаш а бац иза, цхьа моттарш яц уьш, боккъала а шайн низам долуш, независимый суд йолуш. Да, помехаш хуьлу, эксцессаш хуьлу, цхьацца низамца ца догӀуш долу хӀумаш хуьлу шайна юкъахь, низамца ца догӀуш долу хӀумаш. Амма, ну, по большей части суд независимый ю, низам лардеш ду, цундела ю и государство чӀогӀа. Массара психологи ю, адамийн психологи ю, массарна лору шай, кху немцаша лору, американцаша лору, иштта бен хуьлуш а дац. Иштта бен вай а кхочур дац цхьана метте. Тахана вай государство еза бохург, вайн пачхьалкх еза бохург, вайна низам деза, вай цу низамца дехар ду бохург бен кхин хӀума дац. Иза ответственность ю иза. Атта хӀума дац иза. Хьал бандитаний, цхьа анархистаний, цхьа шен матов лела луучуний государство дика хӀума яц. Государство саца а во, чу а вул, муьлхха а таӀзар до, шен дан дезарг до. А и вайна деза боху вай. Потому что иштта ца хилча, развитие ца хуьлу, иштта человечество развиваться деш ду. Я цхьанне низам долу пачхьалкхе кӀелахь а долуш, цара использовать деш, шайна луучу агӀо использовать деш, гӀаскхаш вайн тӀехь деш дерг вайн гуш ду. Иштта лелийр ду вай дац. Кхиан къам дац вай, я хьекъал дац вай, я ницкъ бац вай аьлла вай иштта. Оцу тӀе а тойжан вай совца. Иштта хьал ду-кх шуна вай долу хьал. Цундела давайте об этом и многом другом поговорим, дац. Мотт тухучера ахча тӀедаьллий-те, Аслан, боху комнатный Рембо. Комнатный Рембо. Хьо ахча тӀе ца даьлла сагатдеш ма вац. Ма бетта, дика дац, дика дац, мотт беттача. Дика дац, Делера салам-маршалла хир цо йогӀийла марша. Так. А что без флага США, боху? А хӀара хӀун ю тӀаккха, хӀара флаг США яц? Вай, дӀайийччарна тролльш. Шуна за комментарий язда, за то, что думать дан ца язда, ца ло шуна ахча, ца лой, просто за то, чтобы комментарий язда, ло шуна, лой. Ассаламу алейкум. О, мичара гӀа бо. Хьаьжна. Терам ду шен хьаьжа хьайша кху дац. Хьаьжа санна дуьйцу кху. Ассаламу алейкум, братья, сестры, братва, сестры. Алейкум салам, Луиз. Так. Тера ду Ичкери, тера ду иш. Ва алейкум салам, Георгий. Георгий, ва алейкум салам. Маршалла ду шуьга, хьоьга ду маршалла, маршалла. Машалла, боху хазу, брат. Луиза, иштта олуш гур боьш саге хазу. Иштта меги, меги, бусалба динехь мегаш дуй, дуй. Понятно. Аса муха ночи бусалба турба. Ва алейкум салам, марша вогӀийла. Дика ву со, Далла бу хастам. Хьо муха ву? Муха Ӏаш ду шо? Турпал хилам генахь дара вайна. Турпалам дацара вай. Простые парни ден. Из стали, и всё ден. Бехк белла хӀума дац, просто интересно ду-кх чу а довлий. Тема ца йийца, хӀуъа ца дийца, хӀуъа дуьйцур ду-кх аша. Цхьа любой цхьа дика хӀумаш дийцар дика дацара. Тхо дика ду, амма хьо гуш хазахета-кх. Дела, сом гур ву шуна. Аша YouTube хьал массаза латайо. Дала мукъалахь. Дукха гур вац вай, мукъа дойр ду кеста. Кепка хазахета, кепка а хаза ю, бахьана дийча. Хьо и цхьа ценитель красоты ю моьтту суна, юй, Луис? Ты любишь красоту. Я тебе скажу, ты разбираешься в красоте, брат, ца дезара. Скажу, ты эстет большой, да он. Иштта хӀумаш ду, да. Мила ву чу ца вогӀу сага, тахана иштта открыто ю кхунна. Ичкерия, хьо хуьлий вист TikTok чохь? Чу а волий, ткъа жимма тахана иштта е вай. Тахана шуна дош ло-кх вай. Нохчийн маттахь ю, цунна гӀаьскхи мотт бийца ца хаий, хӀарий олий. ХӀумаш дуьйцу-кх аша, шайна дистхила дог ма ца дайнехь. Цундела гӀаьскхи маттахь яц, нохчийн маттахь ю. Хьан чу довла дистхила. Нохчийчохь вайгий, руснехь волчу вай. Ма де бахьана дийча, шуна кхераме ду. КхидӀа вайга, пожалуйста. Пожалуйста. Herzlich willkommen. Аса со кхин майра вац оха чуьйра. Хьо-м валаза ву Ичкерия forever. Важа Ичкерия бохург ма вуй, уже палёный. Так что, может, у него есть что сказать. Мобилизацех цӀа воцучо, Европехь волчо, шегахь йолу информаци ялахь хаийтийша, муха ду, муьлхачу районашкахь алсам мобилизацина, гӀалахь биган бара, кхечанахь биган бара, шуна хӀун хаьа цунах? Оцу нахе, оцу мобилизовать бечаьрга. Цхьа наха цу тӀаме ца вуьйтуш хӀума де, ала деза. Военный, медикаша, царна хаа деза нохчийн къам. Вай аьтту хилча, Путине тӀуьскан тӀе а хевшина дийр дара-кх вай, къамел бо Ичкерис. Да, цуьнан тӀуьскан бара дича, уже дӀаелла тӀуьск ю. Путин бара дича, чӀогӀа кхеравелла хета суна, чӀогӀа Ӏадвина санна хета суна иза. Цо шен цкъа а ца дина къамелаш дан волавелла иза, да, гуманизм юьйцуш волавелла. Путинца гуманизм хьагӀ еш ма яцара. Мила вара цхьа еврейский, израильский президент вара моьтту суна. Бывший советский гражданин хилла волуш, цига дӀавахана. Дага ца йогӀу суна цуьнан цӀе. Иза Путиница вовшах кхеттачу хенахь, цо аьлла цуьнга, американчикара хабар хилла хир ду цо цуьнга дӀатоьхнарг. Ахь проиграть дийр ма ду. Ведь, ну, против Запада, против мира дуьхьал ваьлла ма ву хьо, цхьа шанс ма яц. Туда-сюда. Хьан цхьа доброта яц, цхьа человечность яц, цхьа къахетам бац, цхьа иштта саг ву хьо. Туда-сюда аьлча. Ша вац ца бара боху Путинца. Ша вац, ша доброта ю шен, человечность ю шен ца бара боху. Да, нийса ву хьо. Ну, со сайн страна, типа, страна ма яц, кхо лачкъош долу, кхо ФСБ-но лачкъош долу миллиардаш ма ду иза. Типа, со сайн страна ларъеш ву, иза важа бара боху. ХӀинца гуманизм йийца волавелла, гуманизм ца хилларг, человечность хӀун ю ца хиънарг. Железный Феликс хилла волу дац. ХӀинца шен зуда а бераш ду дийца волавелла Путин. Ша ракета тухуш хенахь, ша тугӀа эр ду шуна. Ша тугӀа эр ду шуна. Иза цо муха боху? Для того, чтобы шен союзникаший, шен нахе ларбеш эр ду ша. Не тухучарна, а цу юкъахь шайн агентуриг бохург ду иза. Иза хӀинца со муха кхета цунах? Аша суна тухуш хенахь, со ВегӀиртан, аша гондахь шайн агентура еха, кхана лама и тухуш верг, ответственный человек ма вуй, правовой государстве Ӏаш ву, закон долуш а ву, американец хуьлийла иза, украинец хуьлийла иза, кхечу къомах верг хуьлийла иза. Цундела кхинаг вехьа, тӀаккха гой шуна, бехк боцуш нах бай ма меги тухуш ерг, боевой ядерный заряд йолуш движение хилахь. ТӀаккха гой шуна аьлла, иштта и задний тохийта хӀилланаш хьийзадеш, сагатдеш ву Владимир Владимирович, сагатдеш ву. Но кто выбирает Путина, тот выбирает войну. И ультиматум ю, хӀинца ультиматум, да, дагадогӀий шуна, кто выбирает Масхадова, тот выбирает войну, баьхна. Кто выбирает Путина, тот выбирает войну. Кто выбирает войну, тот будет рассматриваться как террорист, который подлежит уничтожению. Иштта хир ду хӀума. Иштта хир ду. Делан къинхетамца. Делан къинхетамца. Понча гӀуллакх ца хуьлу, хӀинца гуманист хир ву, хир ву хӀинца валиг дийча. Самый дика саг хир ву, дукхачу нахана гӀо дина хир ву, бо берашна яа хӀума яьхьна хир ву, дац. Красные линии не работают. Не работают, Ичкерия. Красные линияш еша, еша, тӀаьхьа ши хьажа тӀехь точка била мегаш бу Путино, дац. Красные линии йийцар цо дукха, и чекх ца делара, хӀинца кхин зурам локхуш ю мунда. Совершенно верно. Совершенно верно. Та, тхо дика ду, зударий бига мега цара Украине, боьрша нах яхьий баха. Да, совершенно верно. Цара и уже дуьйцуш ду, кечбеш а бу, шайн цхьацца белхалой бу цара кечбеш. Амма медсестраш беза, дуккха кхин а белхаш ду цигахь, да, тӀаккха яхьий боху цара нах, вай кегий нах особенно. Юха самукъане ду, зударий хилча, цхьа иштта приключение санна, цхьа иштта ма хета жимачун. Ойла ма ца йой жимачо ша цигара юхавогӀур вац олий. Массарна а кхинаг вогӀур вац, ша юхавогӀур ву олий ма хета цига вуьйчу. Иштта хӀума ду. Вика, а ты ослица, да? Я просто без ума от тебя, Вика, ты. Ты такая ослица. Такие вы прикольные. Да. Такие вы смешные. Иштта хьал ду-кх шуна, вежарий. Так. Соьга кхуза хьа ма етта, стрим ю сан йоьдуш, шайн чу вала лаьа, оккхуза чу а йолий. Попросите, да. Возможность, я вас приглашу. О, цхьаъ суна лайк шийтта шу шорта. Так, что-то вы сегодня не активные. Дог ца догӀу моьтту суна шу, ца догӀу? Вай дӀадуьйлуш дуьйна дац цара вай интернетан помехаш юра. Видимо, кийча бара моьтту суна уьш вай тахана. Цара кхин а хӀун заметить дина ас? Аша а тидам бина хир бу цу хӀуманна. Цхьа острый цхьа момент хуьлий, я цу острый момент тӀе вай особенно тӀе ког боккхий, те цӀоган тӀе. ЦӀаьг-цӀаьг баха буьйлой, иштта цу хенахь атакаш йолайо цара, чтобы заткнуть, чтобы нас не услышали, массо а агӀо дац. Чулол тӀаккха, видимо, атта дац и даиман атакаш, хӀунда аьлча YouTube шен программисташ помехаша дуьхьало йохир ю царна. Короче говоря, иштта буьйлало-кх шу. Диванные войска не знают, что можно зайти и говорить. Да, кстати, ну, вай нохчийн маттахь ю, тахана диванные войска гӀаскхинаш чу буьтур бац ас. Ас гӀаскхашца берш а дуй, кадыровец ду, эр дац ас шу, хӀунда аьлча суна шу цхьаъ шу ду, шадерш шу ФСБ-ца дала, ГРУ-ца дала, кадыровец дала, разный кланаш ма ю шу. Цундела суна шу гӀаскхаш верг, ша верг цхьаъ ву шуна. Цундела ас шуна дош ло-кх шуна, шайн лаахь дистхила, хьан чу довла. Давайте, шайн мнение хьаала. Шу дан ма дац ала, шу предъявить дан, шу фундамент яле, бух бала бан цхьа хӀума дац шу. Абсолютно. Хьийзадар бе. Вы знаете, правда на нашей стороне. Тамаз Виладзе, гамарджоба, батон Аслан. Гамарджос, Тамаз. Витаю тебя, дорогой. Тарас Гавриш, Аслан, доброго дня вам. У меня получилось добраться до Америки. Едьте сюда, кто может. Здесь всё есть. Работа, свобода. Тарас, витаю тебя. Витаю. God bless America. Да, Мустан, ва алейкум ассалам. ЛадугӀуш ву со, Мустан. Хьадийца. Хьо вуй вистхила лууш, Мустан? Давайте сегодня. Тахана вай тема, вайн юкъе барт бар ду-кх, вайн юкъе диалог яр ду-кх, барт хир бу иза. ХӀинца вай шорта Украина тӀемаш беш нах бу. Окху чохь шорта шу зрительш ду. Яздеш доцурш, активный доцурш, чохь, бала болуш, са а гатдеш, чу а довлуш, ла а дугӀуш, хьовса а гӀуш. На ус наматывать деш Ӏаш ма дуй вай, шадерш. ТӀаккха дукха ду вай на самом деле. А диалога у нас нет. ТӀаккха со цхьа массаьрца тар ца луш, цхьа гӀонаг представить вина, цкъа агент представить ва хьийжа, цунах гӀуллакх ца хила. ХӀинца цхьа гӀонаг ву со, цхьа массаьрца цхьа дов дезаш саг ву со боху, хотя со, наоборот, массаьрга а сайн къинтӀера довла бохуш, тӀаьхьаваьлла лелаш ву. ТӀаккха иштта дуьйцу. ТӀаккха чу бовлий, иштта цхьа хӀума ала гӀерташ, цхьа Ӏотта гӀерташ, хуьлу цхьацца верг дац, чу ваьлча. ТӀаккха, ну, можно, короче, Ӏотта ала там, может, ас ца товш дерг олу, цхьа новкъа до. Ну, давайте разговаривать. Вай боккъала, вай цхьана хӀуманна тӀехь ойла йолуш далахь. Вай боккъала цхьана хӀумане дикане даккха гӀерташ, кхача гӀерташ вай далахь. Боккъала къоман са гатдеш далахь. Дала бохург вай деш далахь. Давайте обсуждать, давайте разговаривать. Давайте придём к какому-нибудь знаменателю, единому знаменателю. А суна иштта лаьарий, суна иштта гой и бохург, суна цхьаннен лиъча тоьаш дац иза. Суна лаа лууш, сайн мнение бохуш Ӏаш ву со. Шу сан мненица ца йогӀуш мнение хила мега. Нийса сайчун дуьхьал хила мега. Цхьа жима ца йогӀуш хила мега мнение юй. Надо разговаривать, в споре рождается истина. Боккъала вай далахь боху ас. Боккъала честнаш вай далахь. Цхьана хӀумане сатуьйсуш вай далахь. А так, если мы хотим где-то там засветиться, где-то там заработать, где-то там навредить, тӀаккха, конечно, вай хӀума далур дац. Нах кхоьру, Аслан, окху чу бовла. Иза билгал ду, хьоьга хьош беш, окху эфире цӀена бокъбалаза нохчий бу. ЦӀена бокъбалаза нохчий бу. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Суна хаьа, ник муха ю ша, ё аьлча еш нийса хир ю, йо аьлла еш аса. Суна хаьа, хӀунда аьлча вай дог-ойла иштта араваьлча нахана юкъа нисвелча, га ма гой, хаьа, наха хьаъ олу, къайлах олу, иштта цхьа афишировать дан а ца лаьа. Мы всё прекрасно. Суна тахана сайн а цара хӀоттадеш йолу репрессеш, цара хӀинца-м суна цхьа лайт-верси еш санна хета уьш. Гергара нах, хилла болу сан гергара нах. Сан цхьа а кхин гергара саг вац. Уьш терроризировать беш ца хеза вайна, суна, по крайней мере, хезна дац. Кхин террор ян бакъдерг, кхин Ӏада бан, кхера бан, цига кхин меттиг бу моьттуш вац со. Юха цхьа вен гӀерташ конкретно кхузахь иза а ца го суна цара хӀинца тӀаьхьарчу хенахь дац. Но и всё равно я представляю, цара хӀун до, шайла методаш суна тӀехь цара испробовать, суна хууш ду шуна, шу цхьа вист ца хилча, сан шуна билла бехк бац тахана. ХӀинццалц со а Ӏийна вист ца хуьлуш. Тахана нах дӀакхелхаш, нах леташ, нах чохь мел верг вуьйш хенахь, со вист ца хуьлуш Ӏийна тахана. И дага а догӀу суна, айса наггахь шуна бехк баьккхича хенахь, делахь, сан бехк баккха меттиг а ма бац. Я цхьанний хӀара на смерть вола бохург санна дерг ма дуй, кху чохь вист хилар а, хьайна всю жизнь проблема шен бохург ду иза тӀаккха. Айса ца деш дерг ас де эр дац цхьаннига, ну, деш дерг, ну, дан деза-кх вай мелла а, метта довла деза-кх, дац? Иштта хӀума ду. Вай всё равно диалог ца йича дойр дац-кх вай. ХӀара хийцалуш ду шуна хӀара картина. ЧӀогӀа-чӀогӀа хийцалуш ду шуна. Вайга ша вега а хьош ву шуна, ша вега а вай хӀун дан теша хьовш бу шуна. Потому что мы законодатели. Вай тахана дуьйцург, тахана дуьнено дуьйцург, вай 30 шо хьалха дийцина хӀумаш ду уьш. 35 шо хьалха, представить, да, уьш 35 лет назад, 92-й год, да, 32 года назад дийцина хӀумаш ду вай тахана, вай дуьнено массара а дуьйцуш дерш. Тахана вай тергал а ца деш, дита а дитина хилла волу, вина хилла волу Джохар Дудаев дуьнено витина вара-кх, ша один на один вай къамий, изий хьалаваьлла вай къоман. Один на один людоедаш вита а витина, вийтар, иза вийтар, дина къам дийтар оцу дуьнено. Цуьнан карахь хӀума а дацара, цуьнан миллионаш а дацара. Ничего у него не было, кроме его честности, его долга перед своим народом. Нахана дуьхьал лелаш вацара, шен къоман дуьхьал лелаш вара, нехан къаьмнашна дуьхьал лелаш вацара иза. Цу хенахь Ӏедалехь хилла болу, цунна дуьхьал лаьттина волу Ельцин, цу хенахь оцу дуьненна тӀехь уггара а гӀарчӀаьлла болу Билл Клинтон, Джордж Буш, кхиболу нах цхьана а меттехь Джохар санна вуьйцуш бац. Цаьрга ахча, герз а, ницкъ а, хӀара истори язъеш берш уьш болуш санна картина дара. Видишь? ХӀумма а цуьнгара ер шайна йоцушехь, хӀумма а цуьнгара шайна яла а ца йолушехь, хӀинца велла-кх Джохар. Цуьнан я миллиардаш дац, я вай Ичкеригахь ахча а дац, нахана гӀо дан, Украинан гӀо дан, кхечарна, странам Балтии. Цара цӀераш тоьхна, это безвозмездно, это искренне, это честно тоьхна уьш. Буши цӀе тилла, Клинтони цӀе тилла, иштта хир дац. Американигара цхьаъ яларе сатуьйсуш, Клинтонигара цхьаъ яларе сатуьйсуш, хила мега. Не всегда, конечно, хила мега. А вай президент, вай къомо динарг бесплатно, без каких-нибудь своих личных заинтересованностей деш ду вай хилар. Иштта ницкъ бу, нийсонан тӀехь хилар, бакъонан тӀехь хилар. Цундела вай цкъа а эшалур дац шуна гӀазкхашка. Цкъа а, цхьана а дуьнен чохь, ор ша долу дуьне дуьхьал дала вай эшалур долуш дац шуна. Вай къар ца делчарна. Вай нийса ду шуна. Вай 100% нийса ду шуна. И никто никогда нас не победит, не покорит. Дойур ду вай, террорист ду, цӀе а бегӀийр ю, репутаци а бегӀийр ю, но вай ваьш дерш дуьсий, вай эшалуш дац шуна. Вот невозможно, потому что это идея. Эша ца луш йолу идея ю иза. Массо а къоман идея ю иза. Дала чу йиллина ю иза. Дала от рождения. Как нельзя победить веру в Бога, так же нельзя победить и эту идею, потому что в эту идею люди верят. Свобода ю и маршо ю иза. Не потому, что вайн бандитизм я лаьа, я маьрша лела лаьа, я нахана харцо йийца лаьа. Ца лаьа. Наоборот, низам долуш дехаш къам ма ду вай. Вай санна низам лардеш, цу Советский Союз, Советский Союзам суна даг ца йогӀу, Российский Федерация олуш йолу, ас террористический образование, цу юкъахь дегӀан долу къаьмнаш царна, цу оккупированный вай дала, царна юкъахь вай дехаш долу. Цхьа къам ца дойсу-кх суна, нохчийн къам санна низам лардеш. Да, гӀазкхийн низам ца лардора. Например, ас ца лардора иза, сайн ларда ца дезачахь, сайн ларда сайн зе хир доцучахь, я не считал обязанным айса ларда деза. ГӀазкхийн низам ас хӀунда лардеш ду? ГӀазкхаша ца ларъеш долу. Не просто уьш сан мостагӀий бу, со вуьйш, сан низам дӀадоккху цара, сан паччахьалкхе, сан будущее дӀаяьккхина, сан лично сан будущее дӀаяьккхина гӀазкхаша. Со сайн гӀалахь, сайн небоскреб чохь, сайн офис йолуш, сайн болх а беш, ну, может быть, кхечанхьа сайн цхьана стройкехь болх а беш, сайн вегӀар вара со. Со витинехьара гӀазкхаша. Шорта сайн ахча а долуш, сайн таро йолуш, сайн махкара мичча а метте дуьнен чу дӀаваха йиш йолуш, дикачу образование йолуш, дикачу хууш, английский, ша болу мотт болуш, хӀунда аьлча дуьне мел ду лела везар вара со тӀаккха. суна довзар дара. Иза массо а хӀуманна вай гӀаскхаша лишить дина. Цундела аса гӀаскхаш дерг дӀадала дезаш ду. Раз и навсегда дӀадаьлла ду иза. ДӀадаьлла ду иза. Просто вай кхета деза цунах. Это нам нужно для нашей безопасности, для наших детей, внуков. Вайн суна-м ца лаьа Нохчийчохь кхин тӀом болийла. Суна-м ца лаьа нохчий бойийла. Суна гина и тӀом. Юххера а гина, цу тӀамо деш дерг гина. Вайн массарна а гина. Цундела будем созидать, будем развиваться, становиться сильнее умственно. И дан деза, развитие хила еза. Вай кху дуьнен чохь цхьа а мостагӀа вац. О, дуьнен чохь цхьа а мостагӀа вац вайн. Ша верг конкурент ву, ша верг шена вехаш ву. Но амма мостагӀа вац. Потому гӀаскхий боцурш. Только русня. Только русня. Цара дойу вай, цара хӀаллакдо вай. Иштта хьал ду. Мегар ду комментарий йоьшу ас шу. О, есть. Ва алейкум салам, Зод. У меня нет телеграм-канала, но у меня есть канал и страница в X, в Твиттере. Аслан, Муса Таиповс ма до хаза къамел цу украинский пабликаш тӀехь, цуьнга ладугӀар ас хьан эфирехь. Да, кхайкха веза Муса, Мусас дика къамел до, чулацам болуш, къоргий къамел до, рубить до, как положено, да, чеченцу. И очень хорошо, чётко, шен-шен метта грамотно ву Муса, къамел дац цу тӀехь. Дала мукъалахь кхойкхур ву вай Муса, Мусага вистхуьлуьйтуш хӀумаш дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь. Со просто ца кхио шуна ша дерг дан. God bless Chechnya. Амин, Ибрайла, амин. ГӀаскхий вежарий хеташ бу вай цхьаберш. ГӀаскхий вежарий хетар совнах, гӀаскхий вежарий хетахь ма, ещё это как-то можно им объяснить, шица, цаьрца гергарло долуш, цаьрца бехаш белш уьш балахь. И гӀаскхий непобедимый хетачарех вообще чӀогӀа цецволу со. Вообще эшалур бац уьш аьлла. Не просто иштта алархьама. Мокъала цу хӀуманах теша а теша, олу цара. ХӀей, гӀаскхий эша ца луш берш. Шу мичахь дара 96-й годехь, беч мийра а болуш вай уьш аракхуьссуш хенахь. Иза ца догӀу шуна дага. Вона, факташ иштта откровенно, факташ игнорировать муха йийр ю. ГӀаскхий бу цу Дала кхоьллина. Къамел дац, кхоьллина ша верг ву, вай гӀаскхашка хӀума ца боху, вай имперчашка боху. Къамел дац цу тӀехь. ГӀаскхий имперчаш буй, политически, тхан латта, шу латта ду, шу тхо санна лай хила деза боху. Не шайн лай хила деза, потому что церан лай, уьш шаберш лай хилча, церан лай хуьлийла дац, шаьш санна болу лай хила боху вай. Цунах гӀуллакх хир дац боху вай. Иштта хьал ду. Мила вара кху, схьа ма вара хӀинца кху суна цхьа запрос кхоьчу, собар делаш. ДӀа ма велла цхьа совместный цхьа ю аьлла. Хьал и цхьа бой, хӀу олу цунах, и баттали уьш яса дог ца догӀу шуна, та и хӀумаш дийла дац вай. Просто по теме. Давайте поговорим, пообщаемся. Почему нет? Шоу эфир яра, цхьа программа шуьра ю изучать яй. Разрешить управлять микрофон, управлять интерлюдом. Со ца кхета оха система ма дича. Кристина, Светик, Кристина, вай нохчийн маттахь ю тахана. Цундела хьо принять ас ца йо хьуна. Но, ой, йи ас хьо принять. Алло, извини, пожалуйста, я нечаянно. Как мне тебя выключить? Скажи, пожалуйста. У меня просто тема совсем другая. Можешь отключиться с Кристины? Я случайно тебя нажал. А, так, отклонить. Нет, я не буду у тебя ничего принимать. Так. Так, как тебе? А вот спасибо тебе большое. Ца хууш тӀетаьӀа ас. Дика ду. Кхин гена даьлла цига хӀума ца хилла. ДӀаяйа ма ца. Так, ну, я смотрю, кхин активный дац шу. Надо шун уже ца уьйш, новость ца уьйш, шун, короче, барт а ца уьйш вай. Диалог ца уьйш шун. ДӀавуьйцу со, дӀадойла. Короче, бийхаш бо шуна ас, ца вуьйцу шуна со. Ещё я с вами час буду, как минимум, да. Так что придётся терпеть. Алим шу метта яхьа да гӀертар со. Им вуя вит мегар дар дари. И мегар дар. Вай цӀарца ларур дац боху ду. Ю боху, цӀарца ларалур дац боху ду. Привет, привет, Саша. Хорошо, Саш, дела хорошо. Стрим у меня на чеченском. К сожалению, сегодня вы не поймёте, о чём я говорю. Приходите завтра. Такс. Антикадыровский, ма дукха оппозиция яьржина вай, YouTube чохь, TikTok чохь, массана. Антикадыровский ду шаьш, антикадыровский ду шаьш бохуш. И антирусский, антироссийский хӀунда ца хуьлу теша и нах? А? Кхуза охьахевшина Европе Ӏаш цхьаъ, короче, закадыровский бу, вуьш антикадыровский бу. Наверное, вовшийн хьошалгӀа хир бу уьш, дац. А вайна и гарза а ухуша, ас ладугӀуш берш и тӀаьхьахӀиттинчаьрга ца боху шуна. Аш шу а дийр дуй, шу царна иштта цуман дийш дуй, я в ускор не сомневаюсь. Ночи борз юй суна хаьа шуна, любойнаг. От и чу а хойшан, и цхьа кадыровский, цхьа Кадыров вуьйчий, Кадыров и бекхи дуьнен чохь кхин зло доцуш санний, короче, Ӏаш берш. Уьш муха багӀало теша иштта? И хӀума дуьйцуш, юкъа кхузахь цхьанна, короче, цхьа хаза нах бу-кх, дац. Старый оппозиционерш бу, завгаевцы, гантемировцы. Да, да, Ичкерия. А дена дика дагабохур бу уьш. Цо юкъе хилла волу, и зама дагайогӀуш волу, хьо мел жима ву. Хьуна а дагайогӀур ю и хан, суна а дагайогӀу иза. Дера бу-кх. Аса и евро-доллар хьал дуьйцуш ду бохуш хӀумаш ма дуьйцу Россия. ХӀаъ, Ичкерия Forever, ас вначале элари, по поводу и доллар хьаладахар хӀинца, и нефть мах мила ву, Трампо и нефть Америка уже дӀадоьлал хир ма ю, и даже и дӀа ца йолаелча, хӀинца нефтяной фондовый биржа тӀехь и ахча муха хуьлу, хӀинца хир ду олий, значит, всё, ахча ма дуй массаьрга цу фондовый биржи тӀехь болчеран. ТӀаккха и йо цара, иза дац, закупать йо цара и акцеш. ТӀаккха дика хӀума хези, всё, ага, значит, надо первым успеть закупить. А начинает закупать нефть, и цуьнан мах хьалабер бу аьлла хета. А хӀинца, наоборот, мах охьабер бу аьлла уже симптомаш ю, Трампо прямо хьааьлла ду, уже президент ваьлла иза. ТӀаккха, соответственно, гӀаьскхи доллара нефти царна доьзна ду, цунах тесна ду церан иза. Чем будет ниже нефть, тем будет стоить больше доллар. Нефть ма охьа мел болу, доллар цара хьаладоккхур ду, хӀунда аьлча цара и нефть долларах духкуш ду, тӀаккха оцу долларах шайн бюджет хьалаюза еза цара. В рублях ю иза. Цундела цара иштта шайн регулировать до-кх иза. Ну, нахана зе до-кх цара. шайн внутри населения юй, цуьнгара хьаоьцу цара шайн, восполнить йо цара, чтобы инфляция ца хилийта, и хилийта. Это будет усиливаться. Дала мукъалахь, каждый день, каждый день хуже и хуже хир ду-кх церан. Цу чохь болу вай нохчийн къам, и ю вай проблема, вай оха дуьнено шалгӀенаш, лицемерие, оха харцоно дац, оцеран часть ю аьлла, цу юкъа а доьхкина вай. ТӀаккха вай ваьш цхьацца деш реза а хилла цу хӀуманна. Цу тӀехула вай заложниках ду. И цу Россина хуьлуш дерг, к сожалению, вайна хила мегаш а ду, тӀаккха цхьа особо усиленно хила мегаш а ду. Зенехь, уггара зенехь вайна хила мегаш ду. Иштта хуьлуш ду-кх и история. Цу Россино вайна деш ду-кх иза йиша дерг. Цундела вай и момент ю вай, и нах спасать бан беза, предупреждать бан беза. Царна вай дан хӀума дац, ларло алар бе, кӀелхьардовла алар бе, потому что вай дӀагӀо баха цаьрга дукха хан ю, кӀелхьардовла, ну, нехан таронаш яц хаьа суна, нехан возможность яц, тӀаккха нах сатуьйсу, дӀадоьрзур дара, хӀинца а муха буьгуш бу, да, хӀинца дӀадер ду шуна, хӀинца дӀадер ду шуна бохуш, дӀабуьгу боху, дӀабуьгуш берш. Цундела и шадерг хала хӀума ду вайна тӀехӀоьттинарг. Но мы справимся. Мы ара ду вай, вай дукха ду. ХӀинца яздинарг Австрия, немецкий Ö знакег. Ша верг а сагатдеш хилар, бала хилар. Я же это знаю, я это чувствую, я вижу. И не всё вижу, но даже чувствую я это. Дог массера ма бу цхьа гергал нах, мел чӀогӀа политикца бала боцучунна цхьа гергал нах ма бу. Хьахло кхе хьуна. Лаа а ца лаа, хьо оцу гӀаьскхаша вада а ветта, кху Европе охьахиъна Ӏаш вала, тӀаккха хьахло кхе вай, цхьа гергал саг вуьсу, кхин вуьсу. ТӀаккха и оцу шайн новкъа верг, я тӀом бина хуьлийла цуьнан да, я кхин хуьлийла, там, деваша хуьлийла, я чуьра саг хуьлийла, кхин хуьлийла, и нах тӀаме дӀаоьхуьйтур бу. Потому что уьш опасны бу царна, хета-кх царна уьш опасны. На всякий случай, шаьш уьш байа ца хӀуьтту, и гуча а долу юха, цунах проблема а хуьлу, тӀаккха цо зе дина ца хилча, шайн на карандаш дӀа а вазвай, цуьнан тидам беш, Ӏад а уьш. Арми дӀавигча, структураш юкъе ваьлча, цуьнан дог-ойла хуур ду, сразу ца хаьа, бутт баьлча, шо даьлча, хьаэттир ма ду, Ӏийла диталур ма дац и шен кийрахь дерг атта, особенно жима сагехь. Ларвала веза бакъдерг, шайн дагара ма хаийталаш, и запомнить дан деза шуна, массара а шайна мел чӀогӀа хаьа, дагара ма хаийталаш шайн. Иза вай разведчикаш хила дезаш ду шуна, вай дуьнено лелош йолу шалгӀенаш царна дӀалело езаш ду шуна дийна диса. И ю шуна главный задача дийна диса. Вай нохчийн къоман зе ца дай дийна диса. Цундела и нах иштта тӀаме цара чу кхуьссур бу, и нах арабаха беза-кх вай. Массо а агӀо араваьлларг я плен караваханарг юха а боху, сан телефон соьга WhatsApp хьатоха, язъе, нагахь санна ас трубка хьаэцар ца хилахь, голосовой йита, я язде, со хӀара ву, ас Украине плен сдать ца дина, хӀунда аьлча цу украинчех тешам бац шуна. Боций вайна хьагина шуна, хьал Тимур Тумгоев дӀаваларехь, и дӀавелла волу и киргиз Мусиханов дӀаваларехь, нохчий цу юкъе нисбелли Закаеви, и мила вара важа, цӀа ваханарг, жижиг духкуш хилларг. Изий уьш хӀун нах бу вайна гира, цаьргара диканиг вайна дер доций, къоман вайна дика, шайн гӀуллакх деш бу уьш, шайн Россияна служить деш бу уьш. Иштта хӀумаш дукха дац, цундела вай кийча хила дезаш ду, гӀо хьал ду, но мы справимся. Асан суна хатта хӀума ца карадо, суна уже хаьа президиум нийса юй, хьо нийса вуй, Дела реза хуьлда. Совершенно верно. Валла, суна-м ца карина оха юкъахь президиумо гӀуш болу некъ дӀагӀуш а, я цаьрца санна иза принципиально, годами, всю свою жизнь дӀагӀуш хилар. Салам алейкум, Асан. Только недавно заметил, что Google переводит чеченский язык на русский, например, комментарии. Да, Сервал, я об этом уже давно говорю. Ещё до того, как Google появился, чеченский, уже в телефонах были уже изменения, и это был сигнал, что идёт работа в этом направлении. Я об этом говорил. И потом появился это, да, это супер. Супер удобно. Аслан, нефть ма дукха Ӏабер буй теша, тӀаккха Ӏарбош сбунтоваться дийр ду Американ дуьхьал, хӀун аьлла хета хьуна? Нефть мах цара буьйцург там 30-40, себестоимость добычи Россия 40 ю боху, 30 ю боху цара долларов. ХӀунда аьлча шийла меттиг а ю, къоргарчара хьадаккха дезаш ду, ю генара доставлять дан дезаш ду, тӀаккха шадерг а транспортировка, добыча, до 30 долларов хуьлу себестоимость. Цундела 30 долларалла лахара и далахьа, и добывать невыгодно эту нефть. Арабский странашкахьа шийла яц, йовха меттигаш ю, тӀаккха вечный мерзлота яц, шийла меттехь, гӀора яллалц. Собар до, юха цу тӀе тӀулг тосе, жагӀа тосе, иштта болх беш ма йоккху цара, нефть, газ хӀума добывать деш хьуна. Йовхачу меттехь, пустынехь, и хӀума леладан ца деза. Пустынехь любой турба чу тоьхчахьана, тухий нефть хьаладолу. Цундела церан по разным источникам 5-10 долларов ю себестоимость. 5-10 долларов. Цундела Ӏарбошан, во-первых, шорта гуллин подушка ю церан, и нефть, может быть, лахь-лахьа вообще дӀадер дац иза. Цундела шорта ахча подушка ю Ӏарбоши. И плюс Америка, если скажет: «Братан, потерпи, надо», аьлча, ӀатӀийр бу аьлла хета суна, плюс 30 тӀе вабала минус яц ца хуьлу Ӏарбой. Они могут продолжать добывать свою нефть. Будем надеяться. Вай дуьхьа ца дахьа, Америки дуьхьа, цу Ӏарбош и нефть ма охьабаьккхина, Россия шен даймере дӀайогӀуьйтур ю хӀинца вай. Арабский мир, мусульманский мир боху. Цу арабский мирехь, мусульманский мирехь мел чӀогӀа дукха ницкъ бу. Принципиальность хилчахьана, воля хилчахьана, доьналла хилчахьана, мел чӀогӀа ницкъ бара цаьргахь. Вайна еш йолу геноцид ца яйта ницкъ бара цаьргахь. Ни тӀом бан юкъа гӀоьртина, кхидерг дан. Принципиально хӀинца. Хьовсийша, мила варара, премьер-министр Израиля Беньямин Нетаньяху, цо применять беш болу сила чрезмерный бу, военный преступлениеш подозрение ю аьлла, ордер, Международный уголовный суд Гааге ордер кхайкхина. Шо ду цигахь и тӀом боьду. Цхьа геноцид яц Ӏарабашна еш ерг. Цхьа геноцид яц. Да, применение, чрезмерное применение силы, может быть, военные преступления, может быть, на войне всякое бывает. Но целенаправленный геноцид, яра вайна еш хилла, и самый тяжкий преступление, геноцид боху. Уничтожение по этническому, национальному, религиозному, иному признаку народов, групп социальных или же отдельно этнических групп. И деш, просто хьо нохчий хилча, просто хьо жуьгтий хилча, просто хьо кхечу къомах хилча, хьо оцу къомах вуй, бер дала, ваца, вуьйш во. И шадерг вайна деш хенахь, цу арабский странаш, цу массара вовшах кхетта, не просто Путинин ордер выписать я, меттах бойла и дира. Дош-м ца элар, дош. А вай цхьа арабаш буй, цхьа государство яц, нохчи интерес ю, нохчи государство ю. Иштта ду хӀара, мел чӀогӀа вай дика далахьа, мел чӀогӀа вайна лаахьа, кхечу агӀо и хуьлийла, иштта дац-кх иза, к сожалению. Суна а лаьара иштта, со а вара тешаш, хӀара дуьне вай нийса хилчахьана, массара американцаш гӀо дийр ду вайна, Ӏарбош, хӀетта-хӀетта дӀа а хӀиттина, 400 миллион Ӏарбо чу хьа а веана, вайна хьалхара тӀом бийр бу, кхин а дийр дац. Дийр дац. Им плевать. Их интересует только они сами. Цара хӀун баьхьара и Ӏаядиг? Цаьрца переговорш волуш, Лига мусульманских государств яра цхьа, шайн цхьа организаци. ТӀе вон, тхо дойуш ду, тхо хӀаллакдеш ду, тхуна шуьгара накъосталла вуьш, тхо бусалба ду шу санна, аьлча шайна. Деоккупироваться а дай, мукъа а довлий, тӀом победить бай, тӀаккха заявка хьаяийта, оха шу принять дийр ду, Лига исламских шайн цхьа хӀун аьлла организаци юкъе. ТӀаккха шу праваш хир ю. Вай дайана хӀаллакдина, дӀадойлучул тӀаьхьа дац. ТӀаккха уже гӀаьскхи нефта а мах охьабоккхур бу цара вайна эша, тӀаккха кхин а дийр ду. Иштта мерзавцаш бу кху дуьнен чохь. Шавега лицемер. Ну, шавега мерзавец варий, уьш подонкаш ярий, уьш шалгӀийнаш йолуш, лицемерный тварьш дара аьлла, вайна иштта чикаг тӀе охьадиллина, гроб чу охьадийшина, Ӏехка йиш йолуш дац вай. Ну, раз такие правила, будем играть по таким правилам, аьлла, оцу правилаш тӀехь вай дӀадаха деза. Кхин дан хӀума дац-кх вай, вай-м дика нах дара, вайна хета я дала, но дан хӀума дац-кх вай, дуьне дац дика. Цундела иштта ду хьал. Так что спасение утопающих, уважаемые чеченцы, в руках утопающего, дац, то есть нас самих. Китай, Индия выгодно хир ду дешёвый нефть. Может быть, суна ца хаьа, скорее всего, хир ду. Китай вообще тӀом ца беш берш буй, тӀом беш нах буй, пачхьалкх шала, лечча просто ши саг вала, тӀом ца беш верг вуй, цунна уже выгодно ду-кх. Видишь, шу, киснар там телефон охьайоьжна, киснар портмоне охьайоьжна, я просто охьавоьжча, хьалаайвина, хьалаайвича, цунна уже спасибо ма ду хьо олуш. Ахь цунна хаза дош аьлча, цо хьуна спасибо олу, деэшанчу хенахь, уже хьуна пайда бу. Хьо цу юкъе ца ваьлча, хьо юкъе ваьлла, хьо латолвелли, ший иза йийнехь ву, лечча верг ший иза йийнехь ву. ХӀунда аьлча бойуш берш, хӀаллакбеш берш нах бу. Вот такая вот несложная математика. Так, оху чохь тӀетойъан ваша бахьана YouTube чохь. А, YouTube яц, эр йой, собар де. Ва алейкум салам. Так. Так, цхьа укх шен хьалаайвийр волуш. Так, хӀара заблокировать вийр ву вай. Оьзда доцу къамелаш деш верг дуй. МучӀачӀа, мучӀачӀа. Хьо мила ву, мучӀачӀа? ХӀун дийца волла? Вистхила йиш ю я, хьан ала йиш ю я, хьо мила ву? Давайте ас любойчуьнга дош лур ду аьлла вара хьуна. Хьо хӀукх доцург дийца волла, атлук битта вийр ву хьуна со. Так. ХӀара хӀума дийца гӀерташ вац, хӀара просто Кадыровиг дийцийта гӀерташ ву. ТӀаккха нечестно. Аслан, хьо цӀера мичара ву? Мой дом не адрес, не улица, мой дом Советский Союз, бохуш. Со цӀера Котар-Юьртара ву-кх. Хьо Трампе мила ву? Трамп тхан гергал хила мегаш ву-кх, дац? Вы ведёте Телеграм? Я не веду Телеграм-канал. У меня нет Телеграм-канала. И вот в этой ФСБшной, в ФСБшном приложении я не участвую. Я заходил туда, у меня есть аккаунт там. Ну, нету ни канала, ни где я что-то веду. Сегодня стрим, как ты догадался, на чеченском языке. Совершенно верно. СКК, хьо харц дерг дуьйцуш ву. Хьо гӀазкхийн пропаганди, нохчийн къоман мостагӀаший дуьйцург дац, и дуьйцуш ву. Ас по любому поводу ца волу, сайн бала бан бух хилча. Бух бала бу ас, и тера лелаш верг тера лелаш ву олу ас. А так, суна хӀума аьллийрий, со реза вацарий аьлла цхьа хӀума дац шуна, со реза воцуш дукха хӀумаш хир ду шуна кху дуьнен чохь. Но массарна ца олу. Сделай хотя бы субтитры на русском. Конечно, обязательно сделаю. Так, ладно. Хьажал, ковбой, ас хьо разблокировать ву хьуна. Кхин а кху чохь буьйху хӀумаш яздой, ас хьо заблокировать веш ву хьуна. Добрый вечер, Лора, Киев. Киев, вітаю вас. Аслан, как ты думаешь, к чему мы двигаемся? Мы, маршрутка, вай стенга доьлхуш дуй? Вай яккхий-яккхий измененешка доьлхуш ду-кх. И нана яккхий глобальная, на 100 лет дуьне хуьйцур долуш измененеш, хийцамаш тӀе доьлхуш ду-кх вай. ХӀара ша долу дуьне. Вай хӀинца охьадогӀуш долу, лам тӀера охьадогӀуш долу ло гиний шуна, йоккха сход лавины. Цунна хьан дан хӀума дац, хьо цунна дуьхьал а хӀоьттина, иштта Ӏад ца латта дац. Я цхьа любой дечиг хьаэцна, я цхьа любой хӀума хьаэцна дац, цу тӀе а кхоссавелла. Оцу нисса оцу лоца охьаваха, как салаз тӀехь санна, я лыжеш тӀехь санна. ХӀума а кхета мега, бертал ваха а мега, лазо а мега, но выжить дан шанс ю. Иштта система юкъахь ду-кх вай. Вай къамелаш дийр ду, вай Иерусалимаш хьайогӀур ю, дуьнен чохь халифаташ дӀахӀиттийр ю, шадерг дийр ду, но картина и ду шуна, вайгахь долу хьалий, вайгахь болу ницкъий, дуьнен чохь йолу измененеш система юй. ТӀаккха вай хӀун боху? Вай хӀун боху? Вайга новый дуьхьал царна дамба а хӀотталур яц, я вайга и ло дӀа а дерзалур дац. Вай, аз ма боху, оцу гӀаж тӀе а хӀоьттина, я оцу лыжи тӀе а хӀоьттина, я салаз тӀе а хиъна, вай меттиг хьалаца боху вай. Новый кхоллуш йолу миропорядок юкъахь. Дуьххьара, шолгӀа дуьнен юкъара тӀом дӀабаьллачу хенахь, вай махкара даьхна дара. Вайга вай пачхьалкх ца егӀийта махкара даьхна хир дара Сталино. Вайга вай пачхьалкх ца егӀийта. Кху арахь Абдурахман Автурханов вара, кхин а нохчий бара, тӀаккха вай хезар долуш, вайца дог лаш, вай ца гаттийр долуш нах бара, кхин дукха нах бац кхуза уьш берш, на самом деле. Абдурахман Автурхановий, цуьнца Иорданера цхьа нохчий, цхьа гӀалгӀай, кхо саг хилла олуш хеза суна, основной кхин а накъостий хилла хир бу церан шорта. Но в основном иштта кхо саг бийца хилла, тӀаккха оцу хӀуманах вай гена дохуша, чтобы новый мировой порядок дӀахӀуттучу хенахь, чтобы не было истца, просителя, требовать деш, куьг айдина, тхуна, тхо а ду кхузахь, хӀей нах, тхо а массеран а йолу бакъонаш йолуш, массеран долу латта долуш, массеран болу мотт болуш, массеран йолуш народ, наци а йолуш, дехаш кху меттиг. 1000 лет тхай истори йолуш, тхай цивилизаци йолуш, тхай чеченский цивилизаци йолуш, дехаш нах ду тхо. Тхо народность яц, цхьана хьаяьлла, цхьа осколок от колодца дина. Цхьана къомах хьаяьлла, цхьа осколок яц тхо. Тхо полноценный къам ду тхо, аьлла вайга заявить ца дай. Цундела суна гарехь, я, может, ошибаюсь, нохчий, со шу санна саг ву шуна, суна цхьа къайлех сан хууш хӀумаш дац шуна. Ну, хьагуш йолу наблюденица, хӀара дуьне хийцалуш ду. ХӀара хийцалуш ду, я ма гуш дарар, хӀинца уже массарна а гуш дора, хьалха а гуш дарар, хӀинца уже близко мы подошли к этому процессу. Ещё ничего не изменится. ХӀара ядерный тӀом хилла, я там апокалипсис хилла, къемат де а хӀоьттина, хӀара хӀума догӀа а доьгӀна, сийна цӀе дуьне на мелкие осколки декъа ца делча, оха дуьнен чохь запустить йина йолу процесс кхин сацалур йолуш яц. Иштта механизм ю, геополитическое изменение и создание новой архитектуры олу цунах. То есть, ну, архитектура безопасности олу иза, цхьацца болчарна безопасность ю иза, а цхьацца болчарна опасность ю иза. И плюс это разделение на зоны ответственности. Второй мировой тӀом чекхбаьлла-кх, чекхбаьллачу хенахь гӀонаша, бандиташа, плохой парняша, плохой гӀонаха немцой хилла, нацисташ хилла. ТӀаккха царех суд дина, царна тӀехьа болх болийна. ТӀаккха и болх болеш хилларш муьлш бу? Американчий, англичанчий, гӀаьскхий бу. Вот основной кхо къам ду иза. Советскийнаший, американчий, англичанчий. Уьш бу тӀомехь толам баьккхинарш. Уггар яккхий потеряш хилларш гӀаьскхий бу, уггар дукха эскара, ахча, герза юкъадиллинарш Америка, Англи ю. И вот они победили этих нацистов. ТӀаккха Черчилло аьлла, Рузвельто, Черчилло аьлла моьтту суна: «Мы завалили не ту свинью», аьлла. И гӀаьскхий дийна битар бахьана долуш дац. «Мы завалили не ту свинью». Гитлер ца веш, завалить Сталин ван веш хиллийра бохург хилла цуьнан. Цу хенахь цара екъна хӀара дуьне. ЧӀогӀа-чӀогӀа несправедливый ду хӀара дуьне. ХӀара харц дуьне цундела олу кхунах. Цу пачхьалкхаша шайна юкъахь хӀара дуьне декъна. Зона влияния олуш цӀераш техкина дац. Оцу юкъе тхо ца гӀерта шуна, боху американцаша. Окху юкъе шу ца гӀерта шуна, боху цу гӀаьскхашка. Вот мы здесь хозяева, вы там хозяева. ТӀаккха мир ма справедливый ма ца хуьлу иза. Тахана нохчий гӀаьскхашан зона влияния нисбелла. Всё, что хотите, делайте. Геноцид делайте, истребляйте, переделывайте их. Что хотите с ними делайте. Мы не имеем права. Иштта харц ду-кх хӀара дуьне. Иштта ду-кх хӀара, иштта кхолладелла, хьадогӀуш ду-кх хӀара, со валли, вай кху дуьнен чу довлли, кхолладелла ду-кх хӀара иштта харц. Несправедливо. А и тӀом мел харц бара хаьий шуна? Европехь бина бу иза. 100 миллионов адам синош дӀаэцна, миллиарды адамах хьакхабелла бу иза. И хӀинца новый миропорядок ю хӀуттуш. Дика юй, харц юй, дийца, сица дийца шуна, мел нийса ю, мел справедливый ю, хӀара ша долу дуьне мел справедливый ду. Ну, есть вот правила, вот такие правила. Их устанавливаем не я, не вы. Их сильные государства, мощные, шай атомное оружиеш йолуш, армияш йолуш, миллионный, миллиардаш ахчанаш дуьхуш. Всё время тӀемаш беш. Вайна моьтту вай тӀемаш бина. Массара а бина шуна тӀемаш. Вай-м защищаться деш бина уьш, а вукхара хьайогӀуша кхечарна нападенеш еш. Массарна а бина, самый йоккха тӀаьххьара йолу хилла йолу импери британский импери яра. ХӀинца в какой-то степени иштта импери ю иза. Шайн король волуш, шайн монарх волуш, шайн бехаш бу уьш. Но они немного развиваются, они немного лучше русских России. Потому что Россия — это самый варварский, самый человеконенавистнический империя шадерг хилла. Хотя любая империя — это одна нация, один народ пытается стать над другим народом. Иштта ю империя. Ас придумать дина ма дац. И вот сейчас новый миропорядок устанавливается, новая архитектура безопасности. И нам надо не с автоматом в руках что-то сделать, а головой что-то сделать. Ша йолу основание ю вай. Ша волу хьекъал долу нах бу вай. Ша берш бу вист ца хуьлуш, по разным причинам Ӏаш хилча. Ган ца гуш а, вист ца хуьлуш а, хӀума дукха хӀума дан йиш ма ю кхузахь. Ша вега засветиться ца дича. Цундела вот и бу-кх сан сагаттам. Вот моя задача, вот я вижу в этом выход, спасение для нашего народа. Вайнин преступленеш ю. Вай я юридически, законно охьабиллина бух бу. Оха дуьнен юкъара, окхара дуьйцуш долу низамца. Лара а лоруш, соблюдать деш, хаа хууш муха дан деза. Шадерг дина ду. ГӀаьскхаша миллион ошибкаш даьхна. Миллион преступлений йина. Вай задача просто цхьа саг хотя бы виса-висана вай требовать, истец ву везарг. Хьан хӀума лачкъийча, хьуна цхьа зен дича, хьо полице ван заявление ахь ца делча, полицина хӀума ца до. Истец веза, заявитель веза. Иштта цхьа заявитель хила веза. И ша вега шай дӀаваьккхина аьлла Ӏаш бу гӀаьскхаш. Вай кхера а дина, къар а дина, гӀел а дина, запутать дина. Самый доккха гӀел далар, кхера далар, кхидерг дар, кхидерг дар, запутать дина цара вай. Мы не знаем, кто есть кто, тешам байна вайн юкъера. И шайтӀан болх бу иза, чисто цара бина болх бу иза. И вот я вижу выход из ситуации поддержать легитимную нашу власть, потому что и бе кхин вай выход яц, анархист хила, хьайна лаа Ӏедал ца дезаш хила, законаш ца дезаш хила, но без этого мы к государству не придём. Поддержать их и требовать. Требовать Наказать виновных за преступления против чеченского народа и государства. Са и задача ю. Государство, Ӏедала вай долуш ду, цхьа дика болу. И церан задача ю. И ответственный, сложнейший, тяжелейший болу бу. Са болу хала бац, суна абсолютно хала дац, ну, с учётом, что мы на войне, и всё. А так, ответственность ша дега цигахь ду. А моя задача или наша задача всех призывать вай байъан болу наха жоп дегӀар тхуна гарантии безопасности. Хьаьнца американцашца, англичанашца, немцашца, французашца, жуьгташца, туркашца цара вайна гаранти лахь. Цаьрца тхуна гаранти еза, тхо цкъа а дойур доцуш, тхо тхайн государство йолуш, тхо маьрша, тхайн судьба распоряжаться дийр долуш. Не тхуна тӀе хӀоттавина, хьал Турция Ӏаш цхьа султан, или же цхьана Ӏаш волу цхьа царь. Нет. Мы сами решаем. Да, что-то нам придётся отдать, вайна бесплатно никто ничего не даст. Какие-то шаги мы должны делать. Но мы должны знать, вай и ког баьккхича вайна юха хуьлу. Не хьал хьаькам Ӏаш волу, цунна миллион долларов цара дала делла, и охранять веш вайна тӀевиллина хӀинца цӀа долу хьал санна. А вай ваьш харжар волуш, вайна ма лиъна, дӀавала ма дӀа цӀа гӀун хьай. Хьо тхан гӀуллакхана вогӀуш ма вуй. Вуй, дукха вагӀарг, хьо къоман гӀо дан вогӀуш ву, хьо миллионаш да вогӀуш вац. Хьо хьайна цхьаъ хаа а хаьа, хьайн къомах дог лаза аьлла, хьан вогӀуш саг ву. Пожалуйста, отчитайся. ХӀинца вай тӀемалой а бу, тӀемалой тӀемаш беш а, дуккха нах бу-кх вай кху юкъе лелаш. Со-м вина и отчитывать, аша массара а дукха болчара. Хьан алал, хьо мичара ву, ахьа хӀун леладо, хӀара хӀун ду. Цундела суна а еза, шуна а езар юй хаьа суна. Массаьргара отчет. Да, къайла хӀумаш хила деза государствехь. Военные операцияш, спецслужбаш, гӀуллакхаш, кхидерг, это нам не нужно. Ну, хьо мила ву? Хьо хӀун дан гӀерташ ву? Хьо сан дуьхьа лелаш вуй хьо? Отчет, пожалуйста. Ас муха йо шуна отчет? Массо а хӀуманна тӀехь. Сайна хуучунна тӀехь открыто. Вот так же. Давай, пожалуйста, расскажи, аьлла. Иштта вай сформироваться дина дӀахӀитта дезаш ду. Иштта вай новый миропорядок юкъехь вай государство вай дӀахӀоттайой, вай йолуш йолу государство деоккупировать. Новый цхьа госреспубликаш ца еза вайн, там, конфедерацияш ца еза вайн, цхьанница объединяться дан а ца деза вай. Вай Нохчийчохь йолуш, выбораш йолуш, ОБСЕ, ну, дуьнено нах ба, юридический момент ю уьш, важный ю уьш, чӀогӀа важный. Уьш ша берш, и ша йолу вай бу вовшах а тоьхна, вай выбораш президент хоржуш, вай тӀом беш, вай нарушенеш еш, вай геноцид еш, и шадерг зафиксировано. Нехан соседаш и хила дац. Соседаш референдумаш ца йина, съездаш ца йина, лата ца летта, вай санна къам лата летча. Президенташ ца хаьржина независимый государствош. Кремль чохь гӀаскхашца договораш ца теадина, куьйгаш ца теадина. Цундела вай цхьаьнца объединяться дан ца деза. Вай сейчас нас будут втягивать, сан брат мусульман вуй, сан вара, суна ша вега веза. Со цхьанница а гома вац. Суна гӀалгӀа беза, суна суьйлий беза, суна кабардинаш беза, черкеш беза. Ша вега веза. Но суна юридически сайна зе а хуьлуш, хӀума хуьлийла ца лаьа. Кхетий шу? Лаьий дагестанцашна независимость? Валлахи, я руками, ногами поддержу. Как я не поддержу? Вай соседаш бу, кавказцаш бу, гӀаскхашкара дӀабовлар хир ду. Я только за. Ну, и къоман лаа дезаш ду иза. Вай дуьйцург вай къоман выбор ю, сан выбор яц, Идигови выбор яц, Дудаеви выбор яц. Къомо йина выбор ю. Цу тӀе основа хуьлу, и ю и демократия, и ю и бух. Цу Дагестано шен къомо и выбор яллалца, Дагестанец объединяться а деш, Дагестанец хӀара важа а деш, лела мы не можем. Потому что къоман ца лаьа, да, какая-то группа людей, хьадуьйла, Дагестанера хьадуьйла дагӀа вайн юкъехь. Вай законаш, вай низам лара а деш, вооружённый бандиташ, уьш ца беза вайн. Шена лаьий, вай арми юкъе волу, вай спецслужбаш тӀе а лаьцна, вай миграционный служба проверить динар, кхераме вац ала. Хьа а волу, служить де, болх а бе, ваха а ваха, шен мохк мукъа баккха а хьажа. ХӀинца со муха ву кхузахь информационно-законными методами действовать де. Мы поможем. Но объединяться со всеми там, это нам катастрофа. Видишь, царна хӀума далур дац вай, хӀунда аьлча церан къомо хӀума решение йина яц. И вы своё потеряете. Вот поэтому нам нужно держаться. Национализм яц иза, фашизм яц иза, ша верг веза а веза, ша верг лара а лора, чӀогӀа дика а бу шаберш, молодцаш бу, Дала дукха а бахабойла. Но у нас есть своё. Вот это своё нам нужно отстаивать. Вай и отстаивать ца яц, цхьана дас и вайн отстаивать йийр яц. Воспользоваться дийр ду, использовать дийр ду, шадерг дийр ду, цӀарах кхуссур ду. Шайн кӀорда ма диннехь, шайна эша ма ца эшна. Иштта хӀума ду. Только так и никак иначе. ХӀинца хӀара новый миропорядок дӀахӀуттуш, цу юкъа даха дезаш ду-кх вай. Цу юкъа даха дезаш ду, вай государство хила езаш ю-кх вай. Новый мировой порядок юкъа. И ларъян езаш ду вай. ГӀарчӀ-чӀаьрга. Массара а Европе Ӏачара ларъян еза, Турце Ӏачара ларъян еза, Нохчийчохь Ӏачара, дуьненна йист Иорданехь болу нохчий а ларъян еза, церан а бух бу иза, шайн государство йолуш, уьш цигахь бехаш балахь а, Турцехь болу нохчий цара ларъян еза, массара а ларъян езаш ю-кх вай. Массара а, как единый организм, единый кулак, гӀарчӀ-чӀаьрга дӀа а хӀиттина. ТӀаккха вай дойар дац, вай бераш кхиамеш а хир ду, церан образованиеш а хир ю, церан будущее а хир ю, вай дайша, вай берашна наследство юьтуш яц-кх вай практически. Я цӀенош ца дуьту вай, заводаш ца юьту вай, фабрикаш ца юьту вай, потому что ца юьсу вай цхьанний хӀума, уничтожают всех. Понимаете? Дас, дедас, ши чӀоран дӀакхачдеш хӀума дац-кх вай. Всё сначала. А я хочу, чтобы мы оставили нашим детям, внукам. Дуьйцу хаза дац а, вай тӀаьхьа юкъе, вай цхьана оха дийне довлина, тӀаккха вай а цхьаъ бовла кхио беза, продолжение хила еза. Вот что мы должны делать. Вот что мы должны делать. Иштта ду-кх суна гарехь. Зачем тебе это государство, бо юзер? Ас хӀинца дӀа ма элира вайга. Для того, чтобы достичь благоденствия, безопасности, в первую очередь, благоденствия, успеха, достатка, в современном цивилизованном мире иметь технологии, медицину, развитие, образование. Вот для этого русские на протяжении 300 лет, больше 300 лет, всего нас целенаправленно лишали этого. Не то, что нам не давали, без цивилизации, ободранные, холопы, рабы пришли на землю, на новую цивилизацию, чеченскую, кавказскую цивилизацию. И вот лишают нас, грабят. Не ради же чеченцев они к нам пришли. Не ради того, чтобы нас развить, сделать великими, успешными они пришли. А как пиявки сосать кровь они пришли. Высасывать всё, что можно высосать, пришли. Вот для чего русские пришли. И только так они и приходят ко всем. Потому что это варвары. Это варварская империя варваров, империя людоедов, империя дикарей, безнравственных, аморальных убийц. Вот что такое русский мир и русская империя. Вот для этого я б не хотел, чтобы мои дети, внуки увидели то, что я увидел. Вот для этого мне нужно моё государство. ЧӀогӀа нийса ду, нийса ду, так, иштта и суьйли ма бу вайна. ЦӀахь бехаш. Так, къоман шариат деза шу куфар ца оьшу боху обарго. Обарг, хьо я провокатор ву хьо, я кхеташ вац хьо дуьйцучунах. Хьо кхета лууш вуй? Ас хьуна хӀинца дош ло-кх, хьан чу вала? Хьан чу вала? Вот я тебя приглашаю, хьан вала. Къомана куфар ца оьшу боху, шариат оьшу боху. Ас боху, ахь бохучунна цхьа хӀума дуьхьал вац со. Хьан чу вала? Хьан чу а вале. Давай обсудим. Хьо нохчи вала, хьо сагатдеш вала, хьо къоман хӀун оьшу хууш вала. Давай со а ву-кх и къоман хӀун оьшу хаа лууш. ХӀун далур дара теша вайга? Давайте бохуш. Давай ас хьуна яитина, вот. Хьан чу вала? Дуьйцуш вара со, ечу къамел деш вара со. Вара хьо. Ас доцуш ваьш элира ас цуьнга. Вара, вара. Ахь сабур де, ахь хьуна нисса бах, вара, вара, бах, вара, ахь хьала, хьо йо. Хьала, хӀун элира ас цуьнга? Вадош хӀун элира ас цуьнга? Армон дийцира ас цуьнга, вадош хӀун элира ас? Ахь Къуръан чохь ду олу, ма ала иштта. Къуръан чохь вайна хаьа хӀун ду? Вайна хаьа Къуръан чохь хӀун боху АллахӀ Дала, нисса цхьа аят далинчул тӀаьхьа цунна вай дайша нисбина, хаза къоьрге и Къуръан дина, и хьан тӀедогӀу ду хууш, и аят хьан тӀедогӀу хууш, 10 000 некъ бу хьуна цхьана аят, цхьана деше. 5000 некъ болуш бу хьуна, цхьа некъ болуш бу хьуна, масийтта некъ болуш ду Делан дош, цхьа дош Къуръан чу. Цундела цара и жайнаш даьхна. Жайна. Жайнехь дуй ала, айхьа и олуг, хӀан-хӀа, хьан бакъо яц, хьан нийсо яц, хьан хӀума ца бах бохуш, ахь иштта и стаг вахьтаӀийча кхиболу дукха халкъо тӀаккха иза тӀелоцу. Кхетий, тӀаккха хьайна хуург хьан дийцалла хьан? Хьовсал кӀентий, хӀара жайна ду шуна, хӀумаьтта со а ву шуна, хӀара вай дайша дитина жайна ду шуна ала. Къуръан чуьра аятах тестлуш, Дала бахий, пайхамарс бахий бохуш, ма де и дин бех, ма де, о дин чухула ма лела. Шайна къа латтош ду шу, вежарий. Хьан лелаш, я Америкица гергарло дацахь, Израильца а дацахь, Германица а дацахь. Цундела хьажал, хьо хьайн махка хорошо ваха, хьайн махка хаза хьайн дин лелош вуьту хьо. Абдулла, варя. Цундела хӀинца хьо мича ваьц ваха, дика ладогӀа. Дуьйцу вообще кхеташ вац со. Цундела хӀокху дуьнен чохь вайна, вай зуьйш, бусулба нах зуьйш, АллахӀ Дала и керста кхоьллина, мунафикъаш кхоьллина, ша берш кхоьллина. ТӀаккха ахь Палестине дахана вай гӀо деза ма ала, я Америка ма еза, гӀазкхи ма беза ма ала, украинаш ма беза ма ала. Дала кхоьллина адам ду, адам ду. А, да? Оцу керстаго хийла суна гӀо дина хаьа вай Нохчийчохь тӀом дӀабоьдучу хенахь. Керстаго даже гӀо дина хьуна суна. И хаьа? Дала дӀа а дина, къамел до, суна герз ца тухуш, букъ тӀе яхьаш, суна шен тоха йиш йолуш яхьаш, суна герз ца тухуш. Хьан вел, ас хьо хӀинца кӀелхьарваккха юкъара аьлла, бомберг юкъара ара а ваьккхина со, сайн цӀа хьажийра. Керстага, хьо адам дуй, адам дуй, керст ду аьлла, всё, кхин название. Хьайн дин хьайца леладе, тӀаккха цундела хӀокху ду Асланца бах, вай дуьнен чохь гергарло лело деза, вай мохк Дала белла бу, нефть а ду, неизученный лаьмнаш ду, хӀинца раскопкаш еза, алмаз хир ду, даши хир ду, шадерг хир ду. Вай гергарло лелош, вай тоба йоккха яй вай бах Асланца. Ахьа ваха, со бусулба дин лелош ву, со Ӏад вуьту, со паргӀат вуьту, уьш керста хӀумаш ю, уьш мунафикъаш ю, уьш хӀун динаш, сектанташ бу, аьлла хьо вахаарх ца тоьа. Ахьа хьайн доьзал вахаа до иштта. ТӀаккха хьо махкан пайденна ца хуьлу. Хьайн ницкъ-кхетам хьан а лаций, масштабно ойла еш, дуьнен чохь лелаш дерг хӀун ду, кехат ду. Ахьа аьлла долу дош кехат тӀе дӀа а яздина, и хьан кехат ду лелаш дерг. ХӀара хӀокху къоман стага ма ву вистхуьлуш вай. Аьлла терго яйта еза ахь. Терго яйта еза. Ахьа хьайн нефть ду шуна духкуш аьлла, хьо ваххур ву, со бусулба ву шуна, ас нефть ду шуна духкуш. Мила вогӀур ву? И эца мила вогӀур ву? Массара хьо бандит ву бах, хьо террорист ву бах. Цхьа а вогӀур вац. Хьо тоьхна вевина, хьан нефть хьадоккхур ду цара. Я арахь лаьцна. Дуьнено. Иштта лелаш ду дуьнен чу хьал. Мегар со ваьлла къинтӀера довла, ас иштта. Баркалла, Абдул. Дела реза хуьлда. Обарг, Абдал, шиммо дуьйцург. Собар де, обарг. Обарг, Абдал, аш шиммо дуьйцург цхьа тера хӀума ду, ас дуьйцург вайна юкъе кхин цхьа а дов ца хилла, цхьацца иштта диалог ю хӀара хуьлуш ерг, дискуссия ю. Охьа чу а бойла, охьа чохь обарг нийса вуй, Абдал нийса вуй, Аслан нийса вуй, важа нийса вуй бохуш дуьйцург. Тхо шадерш а цхьа хӀума дуьйцуш ду шуна. Цундела тхо шаверг нийса а ву шуна, цхьа а харц а вац шуна. Тхо кхо а кху чохь вистхуьлуш ву. Цундела аша иштта цхьа как будто барт хилла кхуьлуш санна, юкъе а лелаш. ХӀара иштта ву, хӀара вуьшта ву бохуш, и хӀумаш яздар, иза нийса дац шуна, вежарий. Вай цхьа барт дахь шу троллаш яцахь, шу гӀаьскхашна тӀе болх беш дацахь, вайн юкъе барт хилла кхуьлуш еш дацахь. Цундела иштта хӀума хила деза. Тахана дика диста а хила, дика хьайн ойла а эла, обарг, Абдал, хьуна Дела реза хуьлда, ахь дика чулацам болуш, дика кӀорге хӀума а эла. Со ала гӀертарг, кхетам де ахь цунна. Ас хӀинца сайн стрим дӀаерзайо ас. Вай кхана-м гӀаьскхи маттахь эр ю, кӀиран дийнахь ас, кӀиран дийнахь йина, пятницехь йина, может, нохчи маттахь йийр ю. ТӀаккха кхин а дистхир ду вай. Чу а догӀуша, вай диста а хуьлуша, вай цхьана хӀуманна тӀе ца догӀий, вайна юкъера агентчий, полезный идиотчий, уьш йистах болуш, вай и ца дой, вай хӀума далур дац, вай иштта ловза а деш, о гӀаьскхаша, о дуьнено шайн ма-тов лелийр ду. Дала вочунах лардойла-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла шун массарна, Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Давайте, ас дӀайойу шун, вежарий. Ӏадика йойла. Ӏадика Дала, Дела реза хуьлда хьуна, Абаргна, вай лардойчарна. Амин. Дела реза хуьлда шун. Ӏадика йойла. Ох, чохь, к сожалению, хӀара звук регулировать еш, ас, видимо, микрофон тӀетаӀийна хилла, дӀааравела со, чувела со, аравела, чувела, и звук йоцуш, суна бехк ма билла, ас хӀинца еха ю хӀара видео, ох, TikTok чохь вай запись йинарг, и сохранить дина, хӀунда аьлча дуккха къамелаш ди оха, важный хӀума хир ду цигахь ладогӀа луучунна, интерес долчунна. Ас юха чуйиллар ю шуна и видео, Дала мукъалахь. Ну, суна пока тахана диллур яц цуьнга, а так, Дала мукъалахь, чу йиллан, хезар ю-кх шуна. КъинтӀера довла, и микрофон тӀетаӀийна хилла ас пӀелг ца хууш. Дала тӀаьхье беркате йойла, шадерг Ичкери хир ду-кх шуна. 100% я знаю, дуьйна. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.